Olulusasazo ngqo lweendaba kumagumbi ethu osasazo kuNdlunkulu we-SABC Auckland Park eGauteng nazo ziphambili. As we speak, the Department of Trade and Industry and Competition, working together with the Presidency, is involved in discussions with the United States. Urhulumente welu ushwela ixesha lokuza namanye amaqhinga ukuthomalalisa uxinzelelo njengokuba irhafu yemveliso emiliselwa iMelika iqala kungekudala. Umphathiswa wemisebenzi yoluntu umangalele intloko yesigqeba ye-IDT nesithethi sale nkampani emva kokufunyanwa kwesisibini kumfanekiso wevidiyo kutyholwa ngelithi besizama ukufumbathisa. Kwezemidlalo umqeqeshi omtsha weChippa United uSinethemba Bhadela uthi uchwayitile ngumgamo sewugangathwa ngabadlali bakhe ngethuba bezilolonga phambi kokuqala kwesizini. Molweni makhaya khongozelana uvimbe sinilungiselele wona ngokuhlwanje. Irhafu yentengo yomyinge wama-30 emiliselwa iMelika ngakumZantsi Afrika kulindeleke iqale kungekudala okuthetha ukuba urhulumente welu ushwela ixesha lokuza namanye amaqhinga ukuthomalalisa uxinzelelo. Kwintetha yokuqukumbela indibano ye-NEC ye-ANC, uMongameli Cyril Ramaphosa uthe urhulumente uza kuqinisekisa ukuba uMzantsi Afrika uyamelana nemeko ezayo. Ifikile lemini urhulumente kaTrump amilisele irhafu yentengo ngakumZantsi Afrika. Ubudlelwane phakathi komZantsi Afrika neMelika busematheni isithuba senyanga ngoku eli kumele limelane nendzingo ezoqoqosho ezeneMelika. Ufungo omyinge wama-30 werhafu kwimveliso yeli ebheka kwi-US kulindeleke ithabathise namhlanje. Mongameli uthi urhulumente akazusonga zandla kusonakala. We must invest in the implementation of the African Continental Free Trade Area and diversifying our export markets. DTIC is already working on a number of interventions to try to support and assist various exporters of products that come from our country to various other markets. Mongameli Ramaphosa kwathi uMzantsi Afrika uzaqhuba nenzame ezijolise kubudlelwane obusulungekileyo bezorhwebo nolawulo lukaTrump. The Department of Trade and Industry and Competition, working together with the Presidency, is involved in discussions with the United States with a view of resolving this tariff imposition on us. Ingaba unako kusinina uMzantsi Afrika kumelana nefuthe eliza nerhafu yeMelika? The tension point that always exists in the question of how we want our trade policy to be is a simple question of, well, do you want to protect jobs or do you want your South African citizens to be able to afford goods and services from wherever they come? Nanjengoko imiliselo lerhafu kuthekelelwa kuba uluntu lweli luza kulahlekelwa imisebenzi kwimeko eseyinyekenyeke kakade yentswela-ngqesho. Umphathiswa wemisebenzi yoluntu neziseko zophuhliso uDean McPherson ufake ityala lobukrelemnqa kwingqonyela ye-Independent Development Trust uTebogo Malaka nesithethi sale nkampani uPhasha Magolane okwemva kokuba la magosa efunyaniswe kushicilelo lwevidiyo bezama ukufumbathisa intatheli ukuba iyeke uphando ngakuMalaka. UMcPherson uthi bekungathi ukhatywe lihashe emva kokubona ushicilelo olubonisa uMalaka noMagolane bezama ukufumbathisa intatheli. Uthi ufuna amapolisa alidlulisele kokhetshe elityala. These allegations remain deeply disturbing. They, in my view, are not just a criminal act, but an assault on the institutional framework of government to provide services to the people of South Africa, especially in the social infrastructure space that the IDT is responsible for. Attempting to bribe a journalist to bury the truth is an attack not only on the free press, but on our democracy. UMcPherson uthi uye wadibana nebhodi ye-IDT ngokuhlwa kwangoLwesithathu apho le bhodi ithe iza kuyikhawulezisa inkqubo yoluleko kaMalaka. There are conditions that were attached to her suspension. One of those were that she may not leave Gauteng without permission of the board and that she may not speak to anyone from the IDT. I think it's safe to assume that those two may have already been violated
by her being here the day after with an official from the IDT. Umphathiswa uthi uMagolane naye angajongana nenkqubo yoluleko. uMcPherson uthi ufuna uphando ngazo zonke iziniki maxabiso ezikhutshwe yi-IDT phantsi kolawulo lukaMalaka. Udlulise wathi ukuzama ukufumbathisa intatheli uPeter Louis Maybeck kubonisa ukuba kukho iqela lamagosa aqhuba ubuqhophololo kule nkampani. There is clearly a network of individuals in the IDT who guarantee outcomes in exchange for cash. uMcPherson uzigxibhile nezehlo athi ngamampunge ezimveza ngathi uyamngcikiva uMalaka. Kwiindaba ze-SABC Dingubulelani Philip eKapa. Utho wabongikazi Denosa eMhlakoloni umemelele ukuba agxothwe umphathiswa wezempilo eMhlakoloni uMarupeng Likwene kunye nabaphathi abaphezulu besebe kweliphondo okukulandela ingxelo kanozikhalazo wezempilo uNjingalwazi Tawule Mokoena malunga neziganeko zokubhubha nokuphathwa gadalala kwabagula ngengqondo kumaziko ezempilo kweliphondo. iDinosa ithi ayizukuvumela amalungu ayo ukuba abe yinxalenye yokufadala kwenkqubo yesebe lezempilo kweliphondo ibanga ngelithi kunjenje kungenxa yobunkokheli obuyenxayo. Our position is very clear that the MEC and the HOD must be removed, and then furthermore these actors of Hollywood in those positions, chief directors, we should have a process where we get the necessary skill meets in terms of appointment. iDinosa ithi lide nokwithuba ikhalazela imeko emaqongo yesebe lezempilo. Unozikhalazo wesebe lezempilo ufumene imiba yokunqongophala kwabasebenzi, ulawulo olugwenxa kunye nokusilela kwenkqubo kulamaziko amabini. Ingxelo ikwabonakalisa impatho engentlanga. All of these things were avoidable from where we are standing only if the leadership and the management of the department have listened to us. Imanyano ithi umlinganiselo wabongikazi kwizigulana yenye intlekele kulindeleke ukuba yehle. Lo mbutho uqikelela ukuba abanye abongikazi abayi-3000 bafuneka ngakumbi kweliphondo. Isebe lezempilo eMhlakoloni lithi liqaphele ngawokhozi lengxelo kwaye liza kubuya neziphumo kunye nezindululo. Kusenjalo inkulu baphathiswa seMhlakoloni uGqirha Zamani Saul uye wahlanganisa igqiza eliza kuphumeza izindululo esengxelo kanozikhalazo. Sinamkele kwakhona kwindaba selijelo uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo leYouTube uthi SABC indaba zesixhosa xa ubukele sicela ucofe ulike ze ukuba ukamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo kwinqaku lokuqala sithe irhafu yentengo yomyinga wama-30 emiliselwa iMelika ngakumzantsi Afrika kulindeleke iqale kungekudala okukuthetha ukuba urhulumente welu ushwela ixesha lokuza namanye amaqhinga ukuthomalalisa uxinzelelo kwintetha yokuqukumbela indibano ye-NEC ye-ANC. uMongameli Cyril Ramaphosa uthe urhulumente uzawuqinisekisa ukuba umzantsi Afrika uyamelana nemeko ezayo. Imibutho yamafama KwaZulu-Natal imemelele kurhulumente akhawulezisa ukuba nezinye indlela zokuthomalalisa ulwamvila lomyinga wama-30 ekhulwini erhafu kwimveliso yeli ethunyelwa eMelika. Athi ukusilela ukwenza oko kwakuqhwalelisa ushishino lwawo osele lutsala nzima kakade. Isebe lezolimo KwaZulu-Natal ibambe ingxoxo nemibutho yamafama eThekwini. Abasemkhakheni wezolimo bahlangene lapha ukuzobhunga kabanzi ngesithelelo esikhungethe lo mkhakha. Udaba lwentela izimpahla ezisuka kuleli ziya eMelika, izinhlekelele ezidalwa isimo sezulu ngezinye zesihloko ebezisesithibeni. Nakho ke sesishawa manje uTrump ngama tariffs okwenza ukuthi kusho namanye amazwe imikhiqizo yethu ibe nenkinga. Embonini nje kashukela si-exporta about 24,000 tons ku-America kwenye imakethe zethu ebezi lucrative. Manje ke ukuyimpose 30% kusuke kuzokwenza labantu ade bethenga lo shukela wethu baphele lo umdlandla. That will push up prices and directly affect the end users and our farming communities. Umnyango wezolimo uthi usukwazile ukuthuthukisa imizamo yokunqanda ukubhebhetheka kwesifo samatele. Sinayo inkinga encane endaweni zabalimi laba seba ikhonda sibabiza ama commercial farmers ngoba bona indawo zabo zibiyelwe
kodwa sesinazo izingxoxo sesibe nazo bayavuma ukuthi akubanjiswane. Sekugonywe izinkomo ezingaphezulu kwezinkulungwane ezingama500 ezindaweni ezihaqwe isifo samatele. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseThekwini. Usekela Mongameli uMnumzana Paul Mashatile utyhile ilitye lesikhumbuzo ngokusesikweni lowayelijoni lomzabalazo kumkhonto wesizwe nowanegalelo kwinkululeko yeli kwimfazwe yaseluRhwayizo ngonyaka ka-1987. Ethetha kuGatyana eMpuma Koloni, uMnumzana Mashatile uthembise intsapho ukuba urhulumente uza kuqinisekisa ukuba wayesilwela inkululeko yeli umbulelo ngono iququka isine sogxa bakhe kuya kulandelwa ukuba baleliphi kwaye babuyiselwe ekhaya. Lo umbhiyozo ngominyaka ama-38 kwathi kwaqhubeka imfazwe nempalalo-gazi kummandla waseluRhwayizo kwimfazwe yayibizwa ngokuba yi-Battle of LuRhwayizo. Amajoni omkhonto wesizwe ajongana ngqo nomkhosi wokhuselo welizwe loMzantsi Afrika kunye namapolisa eli ayephethe urhulumente obandlululo. Yayizimbumbulu inqwelontaka zibhabha phezu kwezilali nalapho kwathi kwachaphazeleka abantu abaninzi. Umbulelo ngono litshantliziyo lathi laphulukelwa bubum ngenxa yezenzo zamapolisa obandlululo. Amakhama amaninzi athi afuna ubulungiswa. Isithetyo sona singenzeka siyimpumelelo kodwa amathambo akhe engakafumaneki andikwazi ukonwaba. Yeyona nto endiyifunayo ngamathambo akhe. Kaloku xa kwenziwe isithetyo kufana ngathi ligama nje likambulelo. Umbulelo yena akekho phaya. Amagorha omzabalazo nasaphilayo kungokunje athi afuna kwenziwe ubulungiswa kujongwane ngqo nezinto ezidla amagqala angaphansi komkhonto wesizwe. Sifuya kakhulu ngoba uqala kwethu it was just ingathi liliphupho, ungathi akuyonto ezawukwenzeka ngoku kodwa ngoku iyenzeka. Inkulumbuso yephondo leMpuma Koloni ithi ezizinzame zokuqinisekisa ukuba kuwongwa indima yadlalwa ngamagqala enkululeko kwilizwe loMzantsi Afrika. This is quite symbolic, quite significant, and it's going to be historical. We would want to have this as our tourist attractions. Now, we're not talking war now anymore. We're building the country. Usekela Mongameli uPaul Mashatile uthi liqhobela izandla igxathu lathathwa ngamajoni omkhonto wesizwe okukhulelwa ilizwe loMzantsi Afrika. Ukwathembisile ukuba bazolwa ngandlela zonke ukuba kufumaneke amathambo kambulelo ngono. Some of the soldiers that we are honoring have never been found. So we will be engaging with the NPA to look at this matter because the families are saying they want to have the remains of their children, of their families, and we will work with them in that regard. Dinkululeko Nyembezi nengxelo Willowvale. Umphathiso wezobulungisa nophuhliso lomgaqo siseko unkosikazi Mamoloko Kubayi umemelele ukuba kuqwalasela ukhuseleko lwabatshutshisi. Umphathiso uthethe oku kwinkonzo yesikhumbuzo yomtshutshiso ogetyengiweyo waseGqeberha uTracy Brown. uBrown wadutyulwa ngaphandle kwekhaya lakhe eYoung Park. Ibilusuku olugcwele usizi ukubulawa komtshutshisi uTracy Brown. Kuchazwe njengeyona lahleko enkulu kwigunya abantu lezotshutshiso kwakunye nosapho. Ukhuseleko labatshutshisi ingakumbi eMpuma Koloni lubekwe esithatheni. To change the approach and perhaps look at the assessment of the cases proactively so that we can protect the prosecutors. Abasebenza naye bamchaze njengomntu obezinikele kumsebenzi wakhe kwaye ngoyika uqhubisa namatyala nzima. Be remembered for her passion, her dedication, her hard work and her love for her job. Usapho lwakhe luchaze kubulawa kwakhe njengelahleko elikhulu. I'm in deep pain, struggling to cope with the brutal death of Tracy, and we feel that as a family, a person of her caliber or character did not deserve to die such a brutal death. Amapolisa asaphanda lityala. Khona ke umuntu amapolisa amlandelayo alazi igama lakhe ayazi bohlala phi na ukwenzela babambambe. Nezimeko ke zokugwindwa kwakhe uTracy aziqondakali ngoba la ndawo ayondawo exhaphakeleyo ukwenzeka kwento zezokudlula phula umthetho. Brown uzokubekwa kwikhaya lakhe lokugqibela
bela ngumgqibelo. Dongolerato Fekisi, kwindaba ze-SABC eGqeberha. Sithanda ukulumkisa abanhliziyo zokuthathaka ngelinqaku. Usithembile Kubayo oneminyaka engama-35 uthi uphila ngoloyiko emva kokudlwengulwa ze waxhatshazwa ngamadoda amabini. Kutyholwa ngokuba uKubayo wadlwengulwa waxhatshazwa emva kokuphuma kwindawo yolonwabo yasekuhlaleni nabahlobo bakhe ababini abangamadoda eBushbuckridge eMpumalanga. Echithe ixesha elingaphaya kwenyanga izibhedlele emva kwesisiganeko udandalazise ubunzima ajijisana nabo. Ukuhlwa okwakumiselwe ulonwabo baphele bunxunguphalisa kanobom. Ithemba lehlile kukudandatheka kusithembile Kubayi emva kokuxhatshazwa ngokungenalisinize wadlwengulwa ngamadoda amabini ekwathi kanti zingcuke ezambethe ufele lwegusha. Uthi ukhumbula evuka ecaleni kwabo kubonakala ukuba babelene ngesondo. Uthe xa ebabuza okwenzekileyo suka bamhlasela ngoko nangoko, bambhijela ngocingo ezandleni, emilenzeni nasentanyeni, bandula ngokusebenzisa ihamile ukumbetha ze bathi di iparafini ukusuka entloko ukuya ezinyaweni. Bathi bekhangela imatshisi abayifumana suka basebenzisa isixhobo esibukhali bamxhaphaza. Kungoku nje usamokamokana nesisehlo ngunqi ukufumana ukuthi xibilili kuye. Uthi akanaxolo, akakwazi kulala, umphefumlo wakhe ukrakra, kunjalo nje akacingi ukuba uyakulufumana uzinzo ubomi bakhe bonke. Isidima sakhe sihlutyulwe ngaphakathi ufile, kambe ke uziva engakhuselekanga kuba omnye walamadoda amdlwengulayo akakabanjwa. Uthi lifadalele ikamva lakhe ngabo babolele entolongweni. Kananjalo abahlali abathe bahlangula uKubayi kwindlu yezizigilamkhuba bamemelele ubulungisa. We need the police to make it a point that the other one who is still roaming outside should be arrested. Lo gama abakwantsasana eMpumalanga basungule iphulo loqoqo. Ukanti ke umtyholwa wokuqala ulindeleke ukuvela kwinkundla kamantyi yaseBushbuckridge kungekudala. Amanina walengingqi akhwina nentombi zawo ngelithi kode kube ninina igazi labo liphalala impatho gadalala yamadoda kweli. Lokulo lwaphulo mthetho eKapa iCape Crime Crisis Coalition ikhokela iphulo lokulo lwaphulo mthetho kweli phulo kubanjisenwe nebhunga letyalike kwiphondo iNtshona Koloni kuquka ibhunga lamaSlums eliqonga lwenkolo ngenkolo lenjongo lokukhula de lijongane ngqo nomngeni wonqevu kunye nolwaphulo mthetho eCape Flats. Bedibene kwityalike yamakatolike kukhona befundisi bamaSilamsi amalungu okuhlala alwa ulwaphulo mthetho kuquka imibutho ngemibutho yoluntu bonke bemxholo mnye wokulwa ulwaphulo mthetho eCape Flats. We have wonderful efforts. Sometimes unfortunately it lasts only for a while. The others, it's fragmented. So we are asking all of these organizations, come into this interfaith forum. Let us put aside our differences in terms of religion and say our communities need us to stand together. No kuye kwahlalutywa ukubamba intlanganiso qho ngenyanga nalapho olubumbano luza kuza nendlela zokuzilungiselela ukulwa nemingeni esekuhlaleni. We have formed a rapid response pastoral team which on a weekly basis will go out to visit families who've experienced deaths and killings on the Cape Flats, to be with those people, to pray with them, visit their homes and to listen to their stories. Ukuxhatshazwa ngokwesini ngomnye wemiba ephambili eza kuqwalaselwa leluphulo. The bias of religious leadership is that it's mostly men. So one of the strategies we're embarking on is to actively bring into the process those community women, majority of them are women on the Cape Flats who are leading a first response to this. Without this initiative, they've been doing it for years already. Umfelandawonye wabasebenzi ikhosatu sele ufake igxalaba kweliphulo ze kwakhutshwa nesimemo kwiinkolo ngeenkolo ukuba zizibandakanye nolubumbano.
Kwezemidlalo umqeqeshi omtsha weChippa United uSinethemba Bhadela uthi uchwayitile ngomgama osewugangathwa ngabadlali bakhe ngethuba bezilolonga phambi kokuqala kwesizini. Chippa iza kudlala neMamelodi Sundowns eNelson Mandela Bay Stadium eGqeberha ngoMgqibelo. Iqela lebhola ekhatywayo eChippa United libonakalise iimpawu zokuzimisela ngelixa bebezilolonga. Eli qela lifuna ukuba kwindawo yesibhozo kwilog, kodwa kufuneka besebenzile. iChilli Boys zidumile ngokudlala babeke ibhola phantsi, kodwa ukubetha iMamelodi Sundowns akuzukuba lula. Eli qela lityikitye abadlali abasakhulayo kuquka nabanamava. Nzima because ama-player amanye afike late, so it's not that ukuthi siqala i-pre-season nge-team ephelele, so abanye baqale nathi up 4.5 weeks ago, abanye bafike after 2-3 weeks, and then others 1 week. iChilli Boys sifuna inkxaso-mali kule season, kodwa zikhona iingxoxo eziqhubayo. We're working very hard. If ungajonga kakuhle, social media wethu has improved drastically. You know, we are giving content to abantu for them to see what is the club doing. Eli qela lasekhaya liphele kwindawo ye-12 kwisizini epheleleyo, kodwa lifuna ukwenza ngcono. The mood in the camp is very good, and talk about a couple of new players and also the new management. Lo mdlalo uza kuqala ngentsimbi yesithathu emva kwemini ngomgqibelo. Ndinguzolani Moya weendaba ze-SABC zeGqeberha. Kamnandi mawethu. Butani mawethu ngicela sikhangozele nalo uqikelelo lwemozulu ngokuhlanje sabonto abalithakholele ngamafu kwiindawo ezikumzantsi ntshona welizwe kwakunjalo nakwiindawo ezikumbindi impuma ukonyukela kwiindawo ezikumantla futhi ke akhona lamathuba emvula angephi phaya kwiindawo ezifana napha KwaZulu Natal ukonyukela empumalanga mahle kakhulu ke phaya ePulukwane nanjengoko sibona ngomso ke mbukeli akho mvula zilindelekileyo kumimandla esentshona kodwa ke zikhona ezazibhaxuza enkungu futhi siyabona uba nezulu noko limathumba ntaka kunjalo ke nakwezinye indawo qhube ngononophela umbuke ngenxa ezazibhaxuza enkungu esizibonayo eMpuma Koloni ukonyukela phaya koPitoli phaa kuyoqhina koPulukwane kanti ke uyabongozwa into baqaphele kaloku ezandudumo ezimandla ezilindelekileyo phaya ePulukwane ngokunjalo naseMpumalanga ngokuhlwa nje wona amaqondo okutshisa aphantsi asibonisa into ba noko kuthande ukubanda kwindawo ezininzi zelizwe siyabona amaqondo abetha phaya ko4 degrees koDR eUppington nakoKimberley phaya kanti ke liqanda nje phaya eSutherland ngelixa esisixhenxe eFredendal kuba ke wena useGqeberha lindela noko imozulu efudumeleyo ngo11 degrees Celsius kunjalo ke naphaya kwaMalinda koWilsonia phaya ungena eMonti sisixhenxe nje phaya eMthatha kanti ke phaya eGauteng siyabona into bangu4 degrees athathise kamaqondo ngo12 phaya ePhalabhodwa masambe ke mbukeli sijonge ngomsoba izinto zime njani na sabona into bano kwamaqondo athande ukuba phansi kwindawo ezininzi zelizwe eDR ngu17 ngelixa phaya koBloemfontein koBlumanda phaya ingu18 19 phaya eKimberley kodwa kathathisa amaqondo ngo24 phaya ePhalale kuba ke wena usemusina phaya lindele imozulu efudumeleyo ngo26 kamashumi eMkhungundlovu eMthatha phaya silindele u22 20 eMonti ngelixa eGqeberha nasemakhanda kuyaqhina konxuba nakoRhafu silindele u19 degrees kulo 19 ke naphaya eRiversdale ngelixa eKapa silindele u18 kamnandi mawethu.